Tamafi Gaming, on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Malex. Cette fois-ci, la dernière fois c'était avec Super Broccoli, cette fois-ci c'est avec un nouveau personnage, je l'ai appelé Feu de Camp, vous allez comprendre pourquoi. Voilà. Hop, bam. La dernière fois j'étais au niveau 29, j'étais nul. Bon, je viens de le finir. Cette fois-ci je suis au niveau 33. Ah, le niveau 33. Je me souviens même plus comment il faut faire. Tellement qu'il est nul. Voilà, bon là il faut arriver à aller là-bas. Il faut y arriver. Et à chaque fois il faut faire ça, c'est méga chiant. Hop, hop, voilà. Et là je me souviens plus. Ah, oh, d'un coup ça va me revenir, c'est trop bizarre. Hop, hop, ah. Oui bon ça c'était vraiment nul. Bon maintenant que j'ai compris ça va aller un peu plus vite. Hop. Mais moi ce que je trouve bien Madex, c'est que c'est simple à utiliser, mais que les niveaux ils sont durs. Oui ils sont durs les niveaux. Hop. Ça passe près. Ah, c'est passé. Oh. Oh non. J'en ai marre. Je dois tout recommencer. Ok. Voilà, ça va un peu m'énerver, hein, mais ne vous inquiétez pas, rien de grave. Bon, avec feu de camp, on va finir ce niveau et puis ce sera la fin de la vidéo. Ah voilà, déjà j'arrive à passer là. Ah. Oh. Ouh là là, je suis tendu. Excusez-moi, ça bug un peu, mais bon, je dois faire avec. En fait, ça me dérange pas tellement que ça bug. Puis comme ça me le met au ralenti. Du coup, c'est plus simple à éviter les obstacles. Je comprends pas. D'habitude, là, je passe tranquille. Voilà. Voilà. Bon, allez, cette fois-ci, c'est la bonne. Ouf, de camp entre sa copine, voilà. Tranquillou. Et un film. Ouh, School of Chaos.
Ah bah. Et cette fois-ci, ben... Oh non, je viens de me souvenir de ce niveau. Je vais juste le tester. Le retester. Parce que je me souviens bien de ce niveau. Avec tous les lasers qu'il a, il est super chaud. Bon allez, je le teste et c'est la fin de la vidéo. Et ben voilà, c'est tout pour cette vidéo. On se retrouve prochainement dans une prochaine vidéo. Et moi, je vous dis à la prochaine. Bye.